山です。出口は右側です。久我山の次は永福町に停まります。Thank you for using the Keio Inokasha line. This is an express train bound for Shibuya. We will stop at Kurayama, Eifukucho, Meidai Mae, and Shimokitazawa. The next stop is Kurayama, IN14. The doors on the right side will open. After Kurayama, we will stop at Eifukucho. この先通過する富士見ヶ丘、中井戸、浜田山、西福ご利用のお客様、お乗り換えです。次は永福町です。出口は左側です。永福町の次は明大前に停まります。The next stop is 永福町 IN9. The doors on the left side will open. After 永福町, we will stop at 明大前。ご利用いただきましてありがとうございます。お客様にお願いをいたします。降りられる駅が近づきましたら、お早めにお支度をしてお待ちください。ご利用フレーシュを防止にお客様のご協力
諾をお願いいたします。まもなく永福町です。出口は左側です。永福町の次は明大前に停まります。We will soon arrive at 永福町 IN9. The doors on the left side will open. After 永福町, we will stop at 明大前. 永福町で各駅停車渋谷駅と接続をいたします。この先通過する東松原、新成田、池の上、駒場東南前、新線ご利用のお客様、各駅停車にお乗り換えください。お待たせいたしました。急行渋谷行き発車いたします。電車発車のポイント通過の際揺れますのでご注意ください。The next stop is 明大前 IN8. Please change trains here for the KO line. The doors on the left side will open. After 明大前, we will stop at 下北沢. この先通過する東松原、新成田と京葉線ご利用のお客様お乗り換えです。
待たせいたしました。明大前です。お降りになられましたら列車から離れてお降りくださいますようお願いをいたします。ご乗車になられましたら前の方に続いて車内中の方までお進みください。急行渋谷行き発車いたします。次は下北沢です。小田急線はお乗り換えです。出口は右側です。下北沢の次は渋谷終点です。The next stop is 下北沢 IN5. Please change trains here for the Odakyu line. The doors on the right side will open. After 下北沢, we will stop at 渋谷. まもなく下北沢です。小田急線はお乗り換えです。出口は右側です。下北沢の次は渋谷終点です。We will soon arrive at 下北沢 IN5. Please change trains here for the Odakyu line. The doors on the right side will open. After 下北沢, we will stop at 渋谷. この先通過する池ノ上駒場東大前新線ご利用のお客様お乗り換えです。次は渋谷終点です。 JR 線、東急線、地下鉄線はお乗り換えです。出口は右側です。京王をご利用くださいましてありがとうございました。 The next stop is 渋谷 IN1. This is the last station of this line. Please change trains here for the JR lines, the Tokyu lines, and the subway lines. The doors on the right side will open. Thank you for using the Keio Inokashira line. ご
まもなく渋谷終点です。 JR 線、東急線、地下鉄線はお乗り換えです。出口は右側です。京王をご利用くださいましてありがとうございました。 We will soon arrive at Shibuya IN1. This is the last station of this line. Please change trains here for the JR lines, the Tokyu lines, and the subway lines. The doors on the right side will open. Thank you for using the Keio Inokashira line. お待たせいたしました。渋谷終点です。お降りの際はお忘れ物をなさいませんようご注意ください。渋谷駅1番線に到着をいたします。先に右側、号車側の扉が開きます。お待たせいたしました。渋谷終点です。本日も井の頭線ご利用いただきましてありがとうございました。